Aridere un schön, dass ihr wieder seid zu Timberborn. Un wie ma schon im Titel lesen kann, is heit die letzte Folge von der ersten Staffel. Ich hab jetzt, glaub ich, noch keine Ahnung wie lang herin verbracht, dass ich noch a bissel Sachen schaff un a bissel Sachen fertig mach, mehr oder weniger. Wie ma da sieht, da haben ma jetzt en Treibstofftank. Der Bezirk is jetzt auch komplett von Golems gemacht oder halt bewirtschaftet durch Golems, sag ich jetzt mal. Un, oh, da braucht ma vielleicht, ich seh's grad, da braucht ma vielleicht noch Dings, was war da? Dass ma das mal bitte schnell wegmachen. Danke. So, ja, ich hab jetzt länger gestruggelt damit, dass ich jetzt irgendwie noch ebbs fertig mach, dass ma da hinten, also ich zeig's euch gleich, dass dann das Teil, die letzte Stätte von den normalen Biber, ein extra Bezirk is, da wo's jede mögliche Wohlbefindungsding haben, hab ich ja letztes Mal schon gesagt. Aber das is, also, momentan is echt fast unschaffbar, dass ich das so mach. Weil es entweder das Holz nicht liefern oder das nicht liefern oder das wird nicht hergestellt oder das wird nicht hergestellt oder das wird nicht hergestellt. Und jetzt bin ich einfach, glaub, 5, 6 Stunden oder so, hab ich jetzt versucht, dass ich das hinkrieg, dass die das alles machen. Ich kann weder auf Stufe 2 spielen, noch auf Stufe 3, weil alles bloß noch laggy is, weil ich so viel Zeug momentan einfach, ich hab mir überlegt, wie viel, schaut euch mal nur die zahlenmäßig an. Das is so krank einfach. Jetzt müssen wir auf alle Fälle mal da hinter. Deswegen hab ich, weißt, ich hab jetzt dann bloß noch auf Pause teilweise, wenn ich irgendwas bau oder rumfahr, weil's einfach anders gar nicht mehr geht. So, dann nehmen wir da mal Katalysator und das her. Und dann geht's los. Dann machen wir da mal den. Is auch so was. Ich kann da, glaub ich, auch ins Ding reingehen, gell? Warte mal. Kann da, glaub, ah, halt das. Nö, das wollt ich gar nicht. Wo ich da rein? Dann gehen wir da auf Arbeitsplätze. So, jetzt können wir da sagen. Wo haben wir denn Wasserpumpe? Genau. Verteilzentrum sind jetzt halt 8, 8, 16, 24, 32, 32, 42, 52, 52, 52, 53, 54, 55, 56, 58, 58, 58, 62, 64, 66, 68, 70, 70, 72. Ich glaub, dass wir 72 über haben. Wo sind jetzt das immer? Man sieht, da sind so einige Sachen drin. Halt. Können wir da einfach jetzt mal den machen. Ich weiß jetzt endlich, wie's funktioniert. Dann gehen wir da raus. Und dann gehen die einfach automatisch darüber und gleichen sie aus. Das heißt, dann haben wir diese Plätze dann belegt. Wir würden jetzt für den noch 24 brauchen. Die müssen sich jetzt alle von dem halt bedienen, weil ich jetzt nicht grad Lust hab, alles da umzubauen noch. Ja, es ist, glaub ich, bloß noch ein paar Bauernhäuser. Was, also, ich glaub, bloß noch da. Und dann werden wir mal die überschüssigen Leute jetzt alle da umschicken. Weil die brauchen wir da nicht mehr. Wo ist denn jetzt? Da haben wir. Wir haben 112 da. Die können wir auf alle Fälle schon mal ganz wegschicken. Dann schauen wir bloß noch die 24 da. Das Positive an dem ist, wenn man alles mit Golems macht, die arbeiten durchgehend, sie brauchen keinen Arbeitsplatz, sie brauchen kein Essen, sie brauchen kein Ding, sie brauchen bloß Kraftstoff und Katalysator als Booster. Un sie arbeiten halt aa wirklich, nit so wie manche andere, wenn se emol schlafen, dann schlafen se 10 Stunden gefühlt un dann dun se nix mehr. Weiß nit, vielleicht kenne mer sogar noch an Rekord breche. Ich glaab, 40 oder so war bis jetzt das Maximum, was ich erreicht hab. Das war, glaab ich, das Maximum, was ich erreicht hab. Das würd heißen, dass ich da vielleicht sogar hochgehen kann. Auf die Standard 16, 8 Stunden. Ja, wie man sieht, manchmal haben se halt einfach keinen Bock, das zu machen. Den hab ich auch schon komplett umbaut, dass der überhaupt irgendwo was hinbringt. Ich zeig euch ja gleich, was ich gemeint hab mit dem. Aber mit dem, ich wollt alles in einen Bezirk von die normalen Biber bringen. Aber das tun mer gleich. So. Also, dann gehen mer nochmal in den Golem-Bezirk hinter, da wo's hergestellt werden. Da hat sich ja einiges verändert. Da sind einige Getriebewerkstätten dazugekommen. Einfach, weil man so viel Getriebe inzwischen braucht hat dann, dass es einfach nimmer anders gegangen ist. Ich hab dann da nur mehr dazu gebaut. Da hab ich dann gemerkt, das war eigentlich der ausschlaggebende Punkt jetzt, dass ich nicht nur weitergemacht hab mit dem Vorabbauen. Ich hab jetzt gemerkt so, oh, ich hätt da noch eins weiter runter müssen. Das hab ich halt jetzt erst am Schluss gemerkt und das ist nicht so gut. Weil da hab ich da Pumpen umbauen müssen. Und da muss ich die Pumpen umbauen. Wie man schon sieht, ist da ein ziemlich großes Baukonstrukt aufzeichnet. Inzwischen auch schon fünf Karussells gebaut. Sie haben immer noch nicht das Holz für diesen letzten Ding da. Das ist nämlich alles, was das trennt hat, dass man das Wasser pumpen hätt können. Und dann hätt ich gemerkt, so, oh Scheiße, da ist er gar nicht. Ist leider so. Aber ist egal. In der nächsten Staffel werden wir das bestimmt anders machen. Da wird's bestimmt andere Möglichkeiten geben, andere Größen und so und Einstellungsmöglichkeiten. So. So hätt das Ganze jetzt ausgeschaut. Vorerst. Der Platz für die Leute hätt immer noch nicht gelangt. Ich wollt aber nicht am zweiten Stock aufbauen, weil es hätt einfach keinen Sinn mehr gemacht. Hätt man da überall noch herbauen können. Und da unten waren dann Schwimmbäder gewesen. Warte, da mal kurz, da waren Schwimmbäder gewesen. Dann waren da die Schlammbäder gewesen. Da Terrassen, Tempel, Lagerfeuer. Da, das hätt einfach den ganzen Bezirk fast abdeckt. Wie's halt so is. Ja, 41, schau schon her. So schnell kann's gehen. Ich glaub, 45 oder so is das Maximum, was man erreichen kann. Glaub ich. Ich weiß nicht, Bücher, wenn man mal überlegt, Bücher haben wir bloß 175. Und wenn's Durst haben, is minus 8. Also, wenn wir, oder minus 8, 7 oder so. Und wie man sieht, wir haben ja nicht mal bei plus 1 oder so. Wir haben ja immer bei plus 0 Komma. Und das ist halt dann auch, wenn das alles max alle hätten, es ist, glaub ich, ja fast unschaffbar fast. Da nasses Fell plus 400. Es ist halt Traumgedanke, sag ich jetzt mal. Und ja, da unten Schrein, Tempel, das ist jetzt schon relativ gut dabei. Bücher ist halt immer noch so, sind plus 3, glaub ich, was man kriegen kann. Ist jetzt nimmer so tragisch, dass ich jetzt sagen würd, so, oh nein, aber wie man sieht, sobald man auf plus 2, also 2er Geschwindigkeit steht, ist auch schon am Laggen. Wenn ich jetzt auf 3 mach, ist nur noch laggy. Es funktioniert einfach gar nimmer richtig so. Ist halt performance-technisch dann schon ziemlich, ziemlich am Pobbes. Muss man halt ehrlich sagen. Ja. Nächster Versuch, also nächste Staffel werde ich wahrscheinlich die Hälfte wieder vergessen haben, aber glaube ich gar nicht. Glaube ich gar nicht, weil ich hab so ein Hirn manchmal, das kann sich so unwichtige Sachen aber merken. Leider. Ja, es darf eigentlich auch alles laufen, oder? Aber wie man sieht, ich kann da nicht drauf bleiben, das ist einfach nimmer machbar. Da hab ich inzwischen dann nur noch Golems. Da waren nur noch Golems, lauter so Transportsachen, nur noch Golems. Es ist halt einfach anders nimmer sinnvoll. Da haben nur Golems angestellt. Es ist fast jeder Bezirk nur noch von Golems gemacht. Weil man sonst halt einfach dieses Problem hat, dass man nimmer rundum kommt. Es ist halt wirklich so. Und ich darf da gern nur weiter außerzoomen. Aber wie man sieht, Inzwischen is Karten echt gut vollbaut. Wenn ma do sagt, so könnt ma aufe. Do hätt ma noch einiges an Platz. Do herum is dann der Erdbohrer, der wo jetzt schon relativ weit unten is. Energie, wie schaut's mit der Energie aus? So, Energieversorgung, 1200. Wird aus der Batterie wahrscheinlich grad alles bewirtschaftet. Jo. Kann aber im Moment net einmal aa. Do hab ich alles auf Ahorn umbaut fast. Weil's Ahornsirup dann ausgegangen is. Lauter so Späße. Der is auf Golems umbaut. Ja, do wollt ich auch noch was aufmachen, aber hat sich irgendwie nicht mehr ergeben. Hab jetzt auch nimmer so die Muße dazu gehabt, dass ich da nur länger da um jetzt rum tu. Es is halt immer, oh, ich muss Wasser da hinbringen, oh, stimmt, da. Wie gesagt, das war für mich war so eine geile Neuerung, wenn du irgendwie sagen kannst, das da bitte abreißen oder so und nicht Gebäude löschen. Weil, was mein ich, wenn ich's lösch, finden wir, ich glaub, was kostet denn der Bohrer? Was kostet der Erdbohrer? 100 behandelte Planken, 100 Getriebe und 50 Metall. Ich kann zwar Metall im Prinzip unendlich herstellen und Holz und so auch, aber das is halt einfach so dumm. Da müssen die wirklich alles so in Linien unterteilen beim Dings. Das macht halt einfach keinen Sinn nicht. Schau das mal an. Ich komm da gar nicht mehr her, weil da alles zugebaut is. Das is ja das Problem. Ja. Boah, aber ich muss sagen, war eine schöne Staffel. Also es is ja wirklich Spiel, macht übel Spaß. Nächstes Mal hoffe ich, dass mehr Neuerungen noch gibt. Weiß nicht, wann wir wieder reinschauen, wird sich dann ergeben, weil wir haben noch einiges auf der Liste, was wir spielen müssen. Und ja, da jetzt mal sagen, jetzt macht man halt nicht so ultra lange Folge, weil, mei, macht jetzt nicht so viel Sinn. Können wir uns natürlich jetzt noch ein bissel umschauen da. Da hab ich auch noch mehr Gebäude eingebaut, dass die halt einfach Betten haben. Das is halt schon auch crazy. Da in dem Bezirk braucht man jetzt noch 150 Golems. Den braucht man jetzt noch 24, gell? Das kann man jetzt mal noch schnell fertig machen, gell? Lass mal das noch fertig machen. Lass uns mal ein bissel ein laggy Gameplay anschauen vom Golem-Bezirk, da wo nachher noch einer dazukommt. 19. Aber das ist, also ich muss schon sagen, wenn du das mal eingestellt hast, dass die automatisch sich verteilen, ey, das ist so nice. Aber du musst halt jedes Mal, wenn du ein Gebäude baust, das erhöhen, dass du sagst, ah ja, du brauchst mindestens so viel, ah, da brauch ich mindestens so viel. Und ich so, warum? Das darf man sich übrigens gar nicht so verwirren lassen. Meistens ist der Leerstand ja bloß dann, weil irgendwie einer grad keinen Treibstoff mehr drin hat. Aber jetzt sagt's, also wenn du das eingestellt hast, sagt's da herum, die Zahl und unten sagt's so, wer grad arbeitet. Oder wer grad eine Stelle ausfüllt, sag ich jetzt mal. Und ganz ehrlich, warum's da, also das ist schon ein bissel weird. Du brauchst dann so eine krasse Holzgetriebe-Plankenproduktion. Das ist ja abnormal. Und ich bin mir zu 100 Prozent sicher, dass wenn du Verteilerzentren baust, die wo bloß eine einzige Sach verteilen oder so, das geht ums 10-fache schneller, aus wie, oh, ich tu jetzt alles in einem verteilen lassen. Also ganz ehrlich, es ist so viel entspannter auch, wenn du das machst, weil du einfach nicht dieses Problem hast mit, ah, wo tu ich das jetzt hin, oh, wie mach ich den jetzt, oh, wie tu ich den jetzt am besten hinbauen. Da, also, das ist sowas, das wo ich, glaub ich, nächstes Mal wirklich so, bam, Verteilerzentrum, bam, Annahmestellen, weil du bloß 300 rein da kannst. Maximal 100 bringen's. Also im Normalfall. Vielleicht machen's die Einstellungen von die Verteiler jetzt mal besser. Dass du sagst, so viel bringt er in Ding maximal in dem unter. Ich glaub, das ist nämlich das, was das heißen soll. Dass er maximal so viel hinbringt. Also, das, weiß nicht, ob's im Englischen anders dort steht. Ist halt totaler Schwachsinn, sag ich jetzt mal. 24. Also oan noch. Wobei, na, eigentlich san 26, wenn ma den noch mitrechnet hat, die zwo do, gell. 26 dät ma eigentlich brache. Awwer des kenne ma ganz einfach mache. Dann kenne ma do einegehe. Dann gehn ma do her. Dann brauche ma do 26 mehr, dann hammer bei 96. 96. Un des heißt, mir gehn mol dann, mir hammer jetzt im Bezirk drin, gell? Genau. Dann ändere ma einfach bloß noch die um auf des andere. Un mir hammer dann alles auf Golems umgestellt, genau. Un du. Koaner von die annere is mehr angestellt. Dann gehn ma do einer. Gehn ma des. Warum hat ma 116 hier drin? Sollt eigentlich gar kee sei, fallt ma grad widder auf. Do war ich, glaab ich, vorher e bissel zu schnell. Do hätt ich einer misse. Do kommen alle, alle. Koaner mehr do. Un mir hammer den nächsten Bezirk liewer frei gemacht. Sobald jetzt e neier oder einer is, der wo koa Arbeit an sich schon zugewiesen hat, verteilt sich des halt automatisch, wenn irgendeiner an braucht. Dann hast du des Problem schon gar nimmer. Prinzipiell kann ma jetzt hergehn un sagen, jo, mir reißen des jetzt ab. Mir brauchen es einfach nimmer. Es is halt einfach, also ma muss schon sagen, es wird, desto mehr du baust oder abreißt, desto laggy wird's halt aa. Is awwer in irgendeiner Hinsicht logisch, weil, wie sollst dann des mache? Was jetzt is eigentlich alle do? Ja, wohnst do alle nimmer? Des hab ich eh schon gesagt. Des brauche ma dann aa nimmer, weil Wohlbefinden haben die net so. Is ganz praktisch für uns. Do müsse ma do drauf nimmer schauen. Is schon was. Is schon was Feins do. So, dies, dies, dies. Des braucht ma aa nimmer, des aa nimmer. Des san lauter so Sache, die was du dann auf einmal nimmer brauchst. Des hammer, des hammer, do hammer schon abgerissen. Is ja der andere Bezirk, fallt ma grad auf. Genau. Mehr hab ich do gar nimmer. Do stehn jetzt bloß so Büsche un so rum. Awwer des is jetzt irrelevant. Ja. Des is halt dann aa schon. Jetzt hammer den ganzen Bezirk widder umbaut. Auf Golems. Brauchst halt einfach so viel weniger Platz. Des is halt des Hauptding. Brauchst so viel weniger Platz einfach. Awwer wart mol. Ich glaab, do braucht ma jetzt 98, gell? Ich glaab, do braucht ma jetzt 98. Wo hammer dann do? Do schau. Jetzt. Jetzt. Un wenn jetzt irgendeiner kaputt geht, dann wird der austauscht. Also eigentlich, nur wenn's kaputt ging, austauscht, weil sie füllen sich ja dann, selbst wenn's koan Kraftstoff mehr hätten, gängen's dann bis zum nächsten Kraftstofflager von einem Bezirk. Deswegen hab ich ja eigentlich immer Ende Bezirk an hingesetzt un Anfang an. Do hab ich koan Platz gehat. Awwer des is was anderes. Un do braucht ma halt jetzt 150 noch. Ja, des is halt jetzt dann schon nimmer realisierbar langsam. Mir hammer 660 Biber, Ding, Golems. Un dann noch 700 Biber. Also, irgendwann muss emol gut sei, sag ich jetzt. Is so, jetzt irgendwann muss emol gut sei. Genau. Ja, ich wünsch eich auf alle Fälle viel Spaß mit der Staffel. Immer noch. Wenn's grad erst angefangen habt oder wenn's grad erst dazugekommen seid, leider is des die letzte Folge, awwer mir hammer ja fast 100 Folgen zuvor gehat. Un dann kennt ihr eich anschauen, wie mir des Ganze do aufgebaut haben, wie mir's Spiel gelernt haben, was so dazugekommen is oder was mir so nei entdeckt haben für uns. Ja. Bis zum nächsten Let's Play. Bis morjen und Habedere.